بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. إخواني وأحبابي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bái, ende ekkán masala sual goijjé, sual ede yián ki hoilé, laánot hoddé ibar hukum ki, ibar mofhum ki, córiyotor maze ekkán gorí yián añáráre buzái dona, e hotá no sual goijjé. Añí onorár muntú yiánor juab loiyaré házir óiyi bi tawfiqin minallah. Ikhwani, laánotor mani óilde huwa at-tardu wal ib'adu min rahmatillah. Allar rahmotottú dure gorí felon, yiánor nam óilde laánot, yiánor nam óilde laánot. Tóile ehón dahá zade añárar maincé, ezzonoré arzone molun hoó, laánot, Allar laánot hoó, ehón hoó, maiyafuainde bicí hoó, fuain sáindore hoó, héndilla maiyafuaindore maiyafuainde hoó, morotfuaindore morotfuainde hoó, arzonore ezzone bicí héndilla lofzó ibá estemal goré. Córiyotor maze lofzó ibá estemal gorón arzonor cánor maze yián haram, córiyotor maze la yajuz, córiyotor maze Allaye mana goijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, la'nul mu'mini ka qatlihi, uggwá maincóre zodi laánot goródde óile kotol goijjé de zedún guná, hedún guná óibo buli hoór. Allaye añáre onorá beggúnore basók, ikhwani. Ar uggwá hádisor maze Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé de, Abu Huraira, Abdullah bin Mas'ude hádis ibá riwayat gorér, "Laysal mu'min bit-ta'ani walal la'ani walal fahishi walal badhi." Mumin banda zibá asé ibáye arzonore ta'an tucni no goré, arzonor dase aib no niyala, ta'an mani aib niyalon. Tóile laánot mani ki gorón? Arzonore Allar rahmotottú dure gorón, yiánolla buli boddua gorón, Allar laánottú dure buli buzón. Héndilla al-fahish walal badhi hoddé zin umur mustakbaha asé, zin Allaye nafosón goré de, héndilla alfaz ókkol, héndilla ham ókkol, ín dase muminottún sader no. Tóile mumin bandaye laánot no goré, arzonor aib no niyala, fahishi ham ó, hóraf kam ó no goré. Allaye añáre onorá beggúnore basók yiánottún. Báiyain, ar uggwá hádis onorá fúno, Abi Darda radiyallahu anhu ye riwayat gorér de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد إذا لعن شيئا صعدت اللعنة إلى السماء. Honó uggwá maincé zodi honó ekkán cizoré laánot goijjé de óile, e laánot yián bóle asmanor híkka uçé goi, فتغلق أبواب السماء دونها. Allar torfóttu asmanor dorozaré bon gorí féle, híanoré uore mikká uiththó no de, ثم تهبط إلى الأرض فتغلق أبوابها دونها. Te ar motto bóle laánot yián emmikká lame goi, emmikká yó amot lame, lame somot maze Allar torfóttu dase, e zodi dorozaré bon gorí féle, e zominor dorozaré Allar torfóttu bon gorí féle. ثم تأخذ يمينا وشمالا. Ar motto ki goríbo, laánot ibáye ebbar dhen dhíkka zaibo, ar ebbar ban dhíkka zaibo, hoó ikká zaibo, rasta tuwar duwa. فإذا لم تجد مساغا رجعت إلى الذي لعن. Tóile honó mikká rasta no faile zaré laánot goijjé hítar eçé zaibo. فإذا كان أهلا لذلك. Zodi zaré laánot goijjé íba laánotor mustahek ódde óile híbar gaar maze ciz yián fori zaibo goi. Zodi híba híanor layek no ódde óile, mustahek no ódde óile, híbare zulum gorí aré laánot goijjé de óile, رجعت لقائلها. Ze manúiccúaye arzonore laánot goijjé, hítar fiçor maze aiyaré foribó goi. Tóile báiyain, musolman báiyain, añárar córiyote ezzonore arzonore laánot goríbolla, ezzone arzonore laánot goríbolla córiyotor maze ejazot no de. Añárar córiyot Islami din ibá bicí mahbub din Allar nozdikor maze. Añárar córiyotor maze ezzonolla arzone dua goille, uggwá mumine ar uggwá muminolla dua goille, Allah tabaraka wa taala ye dua híba direct kobul goré hoiyé kiyólla, bizaharil gaib dua goijjé de tolla ar uggwá báiyolla buli aré. Héndilla honó uggwá maincé zodi, اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ó Allah, añár ma bafor guná, duniyar zedún musolman mumin banda ókkol asé, beggúnor gunáre maf gorí do, ziyata mora hén hoilé bóle, héndilla hoi dua goille, Allah tabaraka wa taala e duniyar maze zedún mumin banda asé, fottí zonor dase matá gana Allah taala e sóab dibo buli hoiyé. Mumin banda duniyar maze giyé goi de híno, ehón asé de híno, muúntu aibo de híno, hé dunor sóab dibo hoiyé. Tóile uggwá muminolla buli dua gorón Allah ye héttor mortoba raikké, aziya laánot gorón nan Allah razi óibo né? Ezzonore arzone laánot gorón yián Allah bilkul razi no óibo. Hétolla buli aré, ikhwani wa ahbabi, fordanocin ma boináin ókkol, laánot hoó de kalima ibáttu basiyó, ibá cúñço kalima no, ibá dhoóñr kalima. Zeéñtte Rosul sallallahu alaihi wasallam uggwá muminore laánot gorón kotolor dase héttor guná óibo hoór, añára beggúnottún basa foribó, añárar beggúnottún zubanore hefazot gora foribó. Ó báiyain, zubanore hefazot goronor maze bicí khair asé. Rosul sallallahu alaihi wasallame bicí sahabaye keram ókkolore nizor zuban hefazot goríbolla, zubanore tala maribólla buli aré hoiyé kiyólla, zubanor zoriya manúic ókkol bicí dur ói zagói, zubanor zoriya manúic ókkol jahannamor mustahek ói zagói, zubanor zoriya manúic ókkol ekzon loi ar ekzon ducmona ducmoni foida ó, haçahaçi ó, zubanor zoriya maincóttun borkot zagói. Hétolla Allah tabaraka wa taala ye añáre onora beggúnore zuban hefazot goríbolla buli aré toufik douk. Hás gorí laanot hoó de ziyanottú añára onora beggúnore basouk. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Rohingya koumor muúntu diyan mocora loiyaré añí pec gorí báiyain. Duniyar mazé honó Rohingya báiyain asó, beggúne hoói faro. Añárar Rohingya koumor history, tarík, manúic ókkole nozané. Accíl din azi zargói. Age ze kessú accíl, iín fúrai zargói. Dec zettómma fúrai giyé gói. Manúic zettómma duniyar mazé zaga baza ói giyé gói. Cíñça cíñtha ói giyé gói. Tóile añárar tarík fúrai zargói. Yar baade añárar namó duniyar mazé bicí hóraf ói zargói. Kiyólla, añára biyaraimma, añára ar zonor góror mazé meéman, biyaraimma meéman ókkol héto deri gorí ar zonor zaga mazé tákile, ene hóraf kam nogoillé de ene fare. Ítarar dase bodnami ói zagói. Tóile añí onorar hañsé diyan mocora loi házir óil, ekkán de añárar taríkore keéngorí añára hefazot goijjum, tarík keéngorí banai rakíyum. Dusára óilde añárar suma keéngorí cúndor goríyum, añárar nam keéngorí maincór muúntu cúndor goríyum. Báiyain, alem ulama ókkol, mastor ókkol, tajir ókkol, bebsayi ókkol, lidar ókkol, onora beggúne tarík bano. Taríkor kitab ókkol joma goró. Añárar Rohingya koum Arkanor mazé hoóñttu lóti hoóñicce, hotodin hókumot goijjé, mosjid madrasa hodún accíl, añárar koume das, añárar koumor lidar ókkol, alem ulama ókkol hodún accíl, iínor dase sirot ókkol, tarík ókkol lekí lekí aré international library mazé foóñso. Onora nizor fuain-cúaindóre cíko, mustokbolor mazé aiyér de fuain-cúaindóre cíko, madrasa wagaira mazé iínore cíko. Iín alem ulama ókkolor, mastor ókkolor, lidar ókkolor ham, duniyar mazé nizor taríkore hefazot gorón. Ar noóite gile héyanot óibo, iín añárar uore amanotdari. Añárattu amanotdari yián hámaha ada gora foribó, báiyain. Zetaráttu foicá asé, koumor de asé history, taríkor kitab ókkolore cáfai do. Zetaráttu elóm asé lekó, zetaráttu gale hoói zano, gale hoó. Zetará midiyar mazé hoói zano, hoó. Zetaráttu de asé kolom asé, kolom loi lekó, báiyain. Zetaráttu malumat asé, inore joma gorí rakó. Ar ekkán óilde koumor sumare keéngorí hefazot goríyum, koumor nam to hóraf ói giyé gói. Ó báiyain, koumor namore añárattu cúndor gora foribó hámaha. Keéngorí goríyum? Añára koumor namore cúndor goríbolla buli añárattu amanotdari ektiyar gora foribó. Añárattu akhlakor sáñte dini maincór muúntu pec ówa foribó. Ebadot, Allar ebadot bicí bicí gora foribó. Añárattu manúic ókkolore zettór fari ettór ehsáni gora foribó. Añárar mustokbolor mazé fuain ókkolore muktalif kisimor elóm loiyaré fuain ókkol toiyar gora foribó. Fuain foraibálla kucíc gora foribó. Duniyar mazé zeto kisimma subject asé, zeto kisimma takhasusat asé, beggúnor mazé añárattu fuain tula foribó. Alem banaile noóibo, alem ó banaiyum, háfez ó banaiyum, mastor ó banaiyum, injiniyar ó banaiyum, pailot ó banaiyum, daktor ó banaiyum, ze honó torik añára elómdar bicí gorí, elómdar bicí goríbolla buliyaré, elóm foraibólla buliyaré, hámaha koumor lidar ókkolottu duñra foré, koumor elómdar ókkolottu duñra foré, koumor tujjar ókkolottu duñra foré, ítarattú mila foré, muassasat, munazzamat bana foré, inore sase cúndor gorí hefazot gora foré, uggúa fond bana foribó, rasul mal táka foribó, tijarot gora foribó. Ó báiyain, añára magi magiyaré, uggúa uite magibó, uite magibó, hén, magi magiyaré mosjid madrasa salai no fariyum. Añárar koumor lidar ókkol miliyaré, elómdar ókkol miliyaré, duniyar de asé bicí bála mocora de, de dhoóñr dhoóñr ziín muassasat asé, rabeta ókkol asé, héndilla YC wagaira asé, iín loi mocora goríyaré uggúa fond bana foribó, añárattu fond uggúa joma gora foribó, añárar zorurot iín loi fura gora foribó, añárar mosjid madrasa iín loiyaré sala foribó, añárar fuain-cúaindóre fonná ettú loiyaré fora foribó. Añárar de asé etim ókkolore e fondottu loiyaré añárattu sala foribó. Ó báiyain, añárar gorib gurba ókkolore e fond ibattu musaada gora foribó. Aziya añí uggúa magiyum, tuñí uggúa magiba, uti uggúa magibó, endilla maga loiyaré koumor de asé right no faiyum, koumor de asé muckila hól gorí no fariyum, zorurot fura gorí no fariyum. Tóile báiyain, añára milibólla kucíc gorí, añára elómdar ókkol, mastor ókkol, tujjar ókkol, lidar ókkol mili, endilla ókkol duniyar mazé fond toiyar gorí. Ar noóite gile mustokbolor mazé aibó de manúic íne añárar gaar mazé sed maribó, añárar bodnami goríbo, añárar uore laánot goríbo báiyain. Ó báiyain, elóm foijjé de manúic ókkol, ó báiyain, lidar ókkol, ó báiyain, kolom ola manúic ókkol, ó báiyain, zuban ola manúic ókkol. Nizam mani no táikko, zar zar bote tete beggúne kucíc goró. Kucíc goillé honókkan ciz asé gorí fare, kucíc no goillé gorí no fare de. Ekela ekela ham gorá ibáre de asé cúri do. Tóile añára tarík banaibálla buliyaré, añára sumare cúndor goríbolla buli, añárattu milai foribó. Añárattu hámaha koumor bútore zedún manúic asé, elómdar asé, maldar asé, lidar asé, héndilla de asé, tullab ókkol, tolobotul elm ókkol asé, ammatun nas asé, beggúnottu milibálla kucíc gora foribó, koumor tarík ó bana foribó, koumor sumare cúndor gora foribó. E koumor bútore bicí bicí elómdar ókkol toiyar gora foribó. Ó báiyain, añárar bútore elómdar asé, aró bicí gora foribó. Endilla dhákor dec asé de, ítaralloi añárattu taalluk cúndor gora foribó, lidar ókkolor ham iín. Dhákor dec loiyaré rosmi mitor uore, ítarar loi taallukore cúndor goron. Héndilla añára ze decór mazé así, hé decór maincór loi añárar taalluk cúndor goron. Añárar amanatdari de ki, añárar ebadot de ki, añárar hókdari de ki, añárar de asé ehsani de ki, maincé añárare ador muhábbot goríbo de. Ó báiyain, añárar foincáin bicí hóraf ói zargói, añárar zuban hóraf ói zargói. Midiyar mazé héndilla de asé, TV wagairar mazé, YouTube wagairar mazé añárar koumor hálotore ocúndor dahá zar, becúndor dahá zar, koumor bútore nosiyot goróya hom ói giyé goi. Ó báiyain, koumor tarik bicí fedor ói zargói, koumor suba bicí hóraf ói zargói. Añára mustokbolor mazé añárar hotá fúni edde mane lon no faiyum. Allaye añárar beggúnore milíbolla toufik douk. Ze hotá gín fúinni zodi gom lagilé ar báiyore foóñsaiba, miliyare ham goríbolla buli kucíc goríba. Wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.